Dewch i ni ddyfyrio am ychydig ar un o'r adnodau mae Robert wedi darllen a ddiolchgar iawn iddo fe am darllen yr adnodau o gylch y testun. Ni ym mhenod gyntaf Efengyl Marc, 19 adnod. Gadawsant i'r hwydau ar unwaith a'i ganol I neb. They left their nets and immediately followed him. Mae'r carfrys I adrodd hanes Iesu. Dim sôn am y geni, dim gair am mynd I Jerusalem yn 12 oed. Beth cyntaf ni'n gael yn Efengyl Marc ydy hanes Ioan yn bedyddio yn afon i'r Orgonen. Wedyn, hanes bedydd Iesu, 2 adnod. Temtio Iesu yn yr anialwch, 2 adnod. Dechrau'r weinidogaeth, 2 adnod. Galw 4 disgybl, 5 adnod. Mynd i'r synagog yng Nghapel, 7 adnod. Ymweld â Seimon ac Andreas yn eu cartre, 5 adnod. Yn cwbl ar garlam. Digwyddodd hwn, a hwn, a hwn. Ych chi'n bod yn ofyn, pwy yw'r dyn rhyfel? Mae'n cerdded ar lan llyn ac yn galw 4 pysgotwr ac mae'n wrthyn mynd heb holi'r un cwestiwn. Maen nhw'n mynd i'r synagog yng Nghapel yn ysgwyd yr oedfa. Welsom nhw rioed y fath beth. Mae'n ymweld â chartre Seimon ac Andreas ac yn iachau mam gwraig Seimon. Yng Nghapel yn y synagog, maen nhw'n dod wyneb yn wyneb â phregethwr ysgytwol. Mae ryw awdurdod yn perthyn iddo fe yn achlysur ddim byd tebyg o'r blaen. Fel arfer, maen nhw'n clywed am y rabi hwn a hwn yn dweud fel hyn a fel hyn. A rabi yma yn dehongli hyn fel hyn. Ond dyma beth dwi'n dweud wrthoch chi, meddai Iesu. Ac mae ei eirau'n cydio. Mae pawb sy'n yr oedfa'n rhyddeddu. Maen nhw'n syni. Mae rhyw rym fan hyn. Ac yn ein teimlo I fod e'n dweud y gwir wrtho ni. Ac mae air ar yn cyfer ni. Dim di gael hyfforddiant. Dim di bod yn agos I unrhyw goleg yn un yma. O ble dath y dyn yma? Pwy yw'r dyn yma? In the synagogue, they sense a real presence. We've seen nor heard nothing like this before. He's speaking the truth, and the truth is for us. A nid pregethwr yn unig sydd yn ymweld â'r synagog yng Nghapel. Mae rhywun yno sy'n heb reolaeth arno ei hunan, di feddiannu gan ysbryd aflan, meddai Marc. Mae'n siŵr mae anhwylder meddyliol a iechyd meddwl, rhywbeth felly fydden ni'n galw'r peth heddi felly. Mae Iesu'n wynebu'r dyn. Mae'n cael ei ysgwyd yn llythrenol ac mae'n dod i'w iawn fwy. A mae rhyw heddwch yn cydio yn y dyn. Na dyw e ddim wedi ei fwynhau ers dwn I ddim pryd. A pawb wedi sardanu.
Geiriau Iesu, gweithred Iesu yn y synagog yn rhyfeddu pawb. Yn wir o hyd yn dweud. Pan yw Iesu yn y cwrdd, mae'r lle yn cael ei siglo. Felly roedd hi, ac felly yma hi o hyd. Pawb yn y synagog yn gorfod gofyn, pwy yw hwn? O'r synagog maen nhw'n mynd i gartre Seimon ac Andreas. Mae mam gwraig Seimon yn dost. Y dwymyn yn ei ffifer, fydder i ddim codi o'r gwely. Iesu'n mynd ati, cydiwn ei llaw i chodi ar ei thraed, ac mae'n mynd ati'n syth i weini arnyn nhw. Sy'n eisiau amser o gwbl ar ni ddod ati hynna. Wel, mae'r hanes am beth sydd wedi digwydd yn mynd o gwmpas. Capernaum fel fflam. Ar noson honno mae yna dyrfa fawr wrth y drws. Ac maen nhw'n cael ei achau. O af iechyd corfforol, o af iechyd meddyliol. Dyna chi ryw gipolwg ar y ddiwrnod cyntaf. Y 4 pysgotwr sydd wedi dilyn Iesu. Diwrnod na nhw mwy anghofio tra byddan nhw byw. A chi'n gwybod beth? Bydd na tua 1000 o rai eraill yn llawn o'r un cyffro yn gwmni Iesu. Diwrnod ydy hwn pan bod Iesu wedi cael hyd iddyn nhw yn ei gwaith. A hwnna'n bwysig i ni ne. Bwysig bod ni'n mynd â Iesu gyda ni i'r gwaith. Maen nhw wedi mynd gyda Iesu i'r synagog. I wynebu'r cwestiynau mawr. Cwestiynau ynglyn â sut mae byw. Maen nhw wedi mynd gyda Iesu i gartre Seimon ac Andreas. Hwna mor bwysig i ni ne. Peidio gadael yn crefydd y tu allan i ddrws yn cartre. Chi'n cofio Iesu'n siarad â Sachais? Dere lawr o'r goeden y bach. Mae rhaid i mi aros yn dy dyd i. Y gwir ydy, mae'r disgyblion wedi cael golwg ar fyd newydd. Diwrnod rhyfeddol. A chi'n gwybod beth? Bob tro mae Iesu yn dweud rhywbeth, neu'n gwneud rhywbeth, dyn ni'n cael cibolwg ar fyd arall. Dewiswch beth fynoch chi o'i eiriau, gwynfydell licach chi. Yw ei weithredoedd, iachau'r dyn gwyllt, ymlaeth y beddau falle. Dewiswch be fynoch chi. Ond dyna sy'n digwydd wrth i ni fod yn gwmni Iesu, a gwrando, a gwylio. Ni'n cael cipolwg ar y byd a law, ar deyrnas Dduw, ar fywyd y nef. I ni'n cael fflach o leini ar fyd glanach, harddach nawr, ar y fywyd fel y dylai fe fod. Whenever Jesus speaks or acts, there are fragments of heaven. Pedwar disgybl gyntaf yma, pysgotwyr. Maen nhw'n mynd ar ei olau heb oedi. Allwch chi'n darllen yr adnodau yma heb bod hynny'n ffaro chi. Gadawsant i'r hwydau ar unwaith, meddai Marc,
am Seimon ac Andreas. A meddwl fe wedyn am Iago ac Iwan, chanadair eu tad eithan tymaeth ar ei ôl ef. Dyn nhw'n gofyn am amser i feddwl, beth ti'n dod nôl fory ar ôl i gael amser i ystyried? Neu dyn nhw'n ôl mewn awr? Maen nhw'n mynd y foment honno yn y fan o'r lle, heb oedi, heb y triso. Fel se Iesu wedi dweud wrthyn nhw, chi fan hyn yn cyweirio Clydach, chi'n gwybod beth? Mae yna fywydau mas fanna, chalonau mas fanna. Dewch gyda fi. I weld allwn ni gywiro rhywfaint ar yr un. Faint o ddewis gawson nhw chi'n meddwl? Were these 4 fishermen free to refuse? Could they have said no? I ddwedodd Iesu wrth i ddisgyblion rhywbryd, nid chi sydd wedi newis i. Fi sydd wedi'ch dewis chi. Alle'r rhain wrthod? Alle chi fod wedi wrthod bod yn ddisgybl Iesu Grist? Alle Fiona wrthod y gwahoddiad i fod yn arweinydd i ni yn yr eglwys yma? Wel, ar ryw lefel, galle wrth gwrs. Ond i ni'n delio â dirgelwch mawr iawn iddi. Faint o ddewis gawson ni mewn gwirionedd. Un peth sy'n gwbl amlwg i ni. Dwi'n hollol siŵr ohono fe. Pan mi raid i mi ryw ddiwrnod sefyll o flaen yng ngwaredwr i roi cyfri am y mywyd, byddai ddim yn gallu deud, cofia mod i wedi bod yn ddisgybl i ti. Cofia mod i wedi arddel enw di. Cofia mod i wedi dweud amdana ti ar hyd y mywyd. Byddai'n gallu gwneud dim ohono fe. Oherwydd dwi ddim wedi heiddi fe, dwi ddim wedi ennill e, wedi gael e dwi, gras e, beth sydd wedi cael ei roi, am ddim heb heiddiant. Gras ydy'r gwbl. Dim credyd i ni. Llwn ni hawlio dim. Dim ond diolch yw yn lle. We haven't achieved discipleship. It's been given to us. It's grace, undeserved. Fiona, i ni'n diolch i Dduw amdana ti. Ac i ni'n gweddio cyn i bendith. Wrth i ddilyn e, a'n harwain ni. Bod bendith gobeithog iawn ar dy waith yn y plith. Yng Nghaerdydd.